Membru Parlamentu Nasionál husu soru tais-na'in sira atu kontinua prodús no promove tais Timor. Iha selebrasaun Loron Tais ba dala tolu ne'ebé hala'o iha munisípiu Covalima, Komisaun D Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu husu ba soru tais-na'in sira atu kontinua prodús no promove tais, nune'e tais labele lakon nia ezisténsia tanba tais hanesan identidade Timor, no UNESCO rekoñese ona tais iha loron 15 fulan Dezembru tinan 2021, nu'udar patrimóniu Timor nian, tanba ne'e nu'udar timoroan tenke orgullu. Membru Komisaun D Parlamentu Nasionál, Saúl Salvador, kontinua enkoraja inan soru-na'in sira hodi kontinua prodús tais tanba tais mós kontribui ba ekonomia família. Inan badaen sira no mós inan soru-na'in sira prodús tais ne'e kontribui mós ba iha ekonomia família. Kuandu tama ona iha merkadu, ida-ne'e di'ak tebetebes tanba bele suporta ekonomia família iha ita-nia rain. Ami Komisaun D, ami haree liu mak asuntu ida ekonomia, kuandu apoiu iha família bele sustenta sira-nia moris hosi atividade soru tais, ha'u hanoin ida-ne'e mós parte ida katak. Nune'e mós Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima hatete, governu nafatin suporta komunidade atu kontinua prodús tais, tanba tais nu'udar identidade Timor nian. Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima ne'e mós husu ba komunidade, liuliu ba joven sira, atu kontinua ho atividade soru tais, tanba soru tais ne'e husi kedan beiala sira. Hanoin atu promove nafatin, i nune'e mós atu suporta ita-nia komunidade sira atu bele nafatin iha buat ida soru tais ne'e. Tanba iha munisípiu hotu-hotu iha diferensa ninia motivu la hanesan. Iha munisípiu ida de'it mós la hanesan. Ho ida-ne'e mak nu'udar autoridade iha munisípiu ida-ne'e hakarak fó mensajen ba ha'u-nia komunidade tomak, liuliu ba ha'u-nia oan joven sira. Tais ne'e ita-nia beiala sira rai hela kedas ona ba ita. I nune'e mós ne'e nu'udar ita-nia rikeza ida, ita-nia rikusoin ida, ita-nia eransa ida ne'ebé ita labele husik hela. Aprende barak liután husi ita-nia inan soru-na'in sira ne'ebé mak agora daudaun sei hamutuk ho ita atu aprende liu husi sira. I nune'e mós Estadu mós sei la husik hela atu promove nafatin mós atu suporta ba komunidade sira ne'ebé mak inan soru-na'in sira atu bele mantein. Selebrasaun Loron Tais ba dala tolu ne'ebé selebra iha postu administrativu Suai, munisípiu Covalima ne'e, partisipa husi munisípiu ualu no munisípiu haat hanesan munisípiu Lautém, Ermera, Manatuto no RAEOA, maka la partisipa tanba kondisaun klima. Loron Tais ne'e selebra ho férias durante loron rua, no loron ikus kontinua ho marsa hodi halo promosaun ba tais no semináriu. Dilma Suzeti, GMN.